dość solidne. A instrukcja montażu jest na aukcji. Taką kantówkę poskręcałem w taki sposób. Wkładamy tutaj. Zobaczymy jak zakrętarka poradzi sobie z wkrętami 160. Wbijam młotkiem trochę w XPS-a. Do roboty powoli. Tutaj przyszła mi jeszcze paczka. Pokażę Wam na szybko. Rama do łóżka, metalowa, ładna, niedroga, razem z siłownikami, żeby to łóżko się podnosiło do boku. Będziemy na dniach ją montować. Idziemy do autobusu. Jest porządek w autobusie, zupełnie inaczej to już wygląda. Lecimy tutaj dalej z zabudową. Tutaj mamy już przygotowaną wełnę. Będziemy musieli w taki sposób ją popakować. Worki na gruz. Myślę, że to zda egzamin. Gruby worek i tam będziemy upychać w te przestrzenie. Pewnie łatwo będzie wyciągać. Na to położymy płytę i tam będę wrzucał jakieś pościele, takie rzeczy na sam koniec. Czy ciuchy zimowe. Łóżko będzie podnoszone, a tu będą takie bardziej potrzebne, częściej używane rzeczy. Trzeba przymierzyć, że nigdy nie robiłem czegoś takiego, więc nawet nie do końca mam pojęcie, jak to wszystko się składa. Fajne listewki, dość solidne. A instrukcja montażu jest na aukcji. To są łączniki, sprężyna gazowa. Ramka skręcona, teraz jedziemy z tymi mechanizmami. Dwie śruby. Przyłożymy sobie teraz tu ramę. Zobaczymy, ile jeszcze musimy dokręcić kantówek. Jest trochę lipa. Tutaj izolację będę chciał podzielić mniej więcej porówno, żeby tu załóżmy było 10 cm izolacji termicznej i tam było 10 cm, ale z tyłu za głową chciałbym mieć jeszcze jakiś regalik na książki, czy ewentualnie takie podparcie, żeby się oprzeć, jakbym chciał sobie poczytać w łóżku. Tutaj odsuniemy o dwie kantówki, jedną damy w dół, tutaj zaizolujemy i drugą damy tak, żeby przypiąć ramę i teraz to będziemy właśnie robić. Ustawimy te kantówki tak mniej więcej jak te siłowniki. Tą tutaj, ona troszkę wzmocni konstrukcję. Poskręcamy to mocno i potem druga przyjdzie tutaj. A tu mogę dać dużo izolacji, akurat ten mostek mi wyeliminuje tutaj w tym miejscu. A to dodatkowo wzmocni akurat ten narożnik. I skręcamy to teraz. No i wymęczyłem w końcu montaż. Tutaj musiałem dużo rzeźbić. Tam będę musiał wzmocnić, bo tam jest za słaba konstrukcja. Tutaj na pewno się będzie trzymać, tu nie ma problemu. Jak już mamy tak przygotowany ten stelaż, to możemy powoli brać się za izolację tego wszystkiego dookoła. Rozkręcimy to łóżko, przestawimy, zaizolujemy wszystko, rzucimy tutaj płyty pod łóżko, żeby nie niszczył się ten XPS. Wełnę też pewnie rzucimy i będziemy powoli zamykać temat łóżka. A tam w głąb musimy zrobić szafkę i stelaż pod szafkę i zobaczyć, jak to wszystko będzie z tą szafką współgrać, bo to też jest dość istotne. Muszę zobaczyć, jak ten stelaż będzie się otwierał. Na szczęście otworzy się na pewno cały, nie będzie z tym problemu, więc tu będą jakieś schowki. A teraz rozkręcam to z powrotem i robię dalej zabudowę. Jeżeli chcę to sensownie zabudować, tyle musi być odsunięta od ściany. Mógłbym oprzeć o tą blachę, która była na dole, jakbym sobie tutaj wyciął pod XPS-em, ale XPS w miarę sztywny jest. Zrobiłem, żeby mniejsze ciśnienie było. Taką stopkę. Tutaj sobie zrobiłem taką kantówkę, poskręcałem w taki sposób. Wkładamy tutaj, troszkę podniosę do góry, no minimalnie dosłownie i wtedy dokręcę te śruby. Ona sobie dociśnie i tam z czasem, jak będzie powiedzmy troszkę ugniatać tego XPS-a, to powinno się wyrównać.
Teraz tą przestrzeń możemy na spokojnie już zaizolować. Chociaż tutaj bym sobie zostawił pod przewód, bo będę musiał przewód wypuścić na lampkę jakąś nocną. Stawimy tą ramę tam, gdzie ma być i od razu tą belkę wbijemy i przykręcimy. Ona będzie tylko tutaj obcięta, żebym środek mógł ściągać sobie w razie W. I tu będą dwa słupki, a tu będzie przykręcona do tego. I tu przyjdzie jeszcze płyta. Bardzo możliwe, że z tej sklejki ładnej. I zrobię sobie lamelę tutaj od frontu. Mam przykręconą tą belkę, to teraz sobie łapię tutaj ciskiem. I idę przykręcić tam te zawiasy, żebym mógł tam belkę na końcu jeszcze kręcić, bo nie do końca wiem, w którym miejscu ona ma być. Pierwszy raz robię takie łóżko i nie chcę tego źle poskręcać, więc muszę zobaczyć, jak ono się otwiera przede wszystkim przy takiej konstrukcji i czy jak przykręcę belkę zaraz przy tym, to czy ono da radę się otworzyć razem z materacem. Ściągamy uchwyt i zobaczymy sobie, jak to łóżko się podnosi. Na razie bez siłowników. No, sama rama nawet dość ciężka jest, za co dopiero z materacem. Więc coś takiego byśmy mieli. Myślę, że spoko. Tak jak chciałem, będzie to wyglądać. Popatrzcie, jaką grubą tutaj ścianę mogę zrobić. Jakieś półeczki na książki. Pasuje, żeby ta rama jednak tutaj coś miała. Z spodu jakieś wzmocnienie. Przedtem zaznaczyłem sobie linię, gdzie kończy się rama łóżka, a teraz ta linia jest na środku tej belki, czyli tutaj będzie się opierać rama, a tutaj będzie wolna przestrzeń. Tutaj pasuje tą kantówkę podkręcić, tutaj dokręcić do tej, która jest niżej. W taki sposób, żeby była o połowę kantówki wyższa, więc trzeba będzie złapać to ściskiem jakoś, jak mi się uda, ale jeszcze wcześniej chyba pasuje zrobić tutaj tą stopkę. Podpórki wymęczyłem, ma tutaj chodzić spokojnie po tym. Jeszcze tylko w tej płaszczyźnie pracuje ta deska, ale w dół już nie pójdzie. Ciśniemy to sobie i będziemy kręcić. Tutaj tak samo dociąłem kawałek i teraz dobijemy. Żeby go nie przebić, bo potem ciężko będzie wyklepać do góry. I teraz mogę izolować, tylko muszę posprzątać tam, powyciągać wszystko i będziemy lać polinora. Znaczy jest pięknie, póki co nie jest. To wszystko będę musiał obróbić ładnie, ale myślę, że jest solidnie i że będę się miał do czego przyczepić potem tutaj ścianką pod szafkę. To bałem się też, ile będę miał miejsca nad głową, ale jest całkiem przyjemnie. Zobaczymy i tutaj będzie można rozkręcić szafkę, wykręcić kilka wkrętów, wyjąć szafkę, ona nie będzie jakaś wielka. Dostęp będzie elegancki, żeby zobaczyć, co się tam z polinorem dzieje, czy się coś dzieje, czy się nie dzieje. Tak samo będę robił na wkrętach całą błazerię i będziemy robić rewizję. Dobra, poprawię tu od razu, nie będę robił bo tutaj ta przestrzeń będzie widoczna. A jak sobie ładnie dojadę kantówkami, opuszczę to wszystko o 4,5 po prostu niżej, fajnie będzie zaślepione i płytami potem jak dotnę dość łatwo płytę i to będzie wszystko ładnie wyglądać, a nie jakaś lipa taka. Tak samo te kantówki do końca mogę wyciąć, żeby tam dochodziła, do samego końca. I wcale nie musi być wcięta tutaj, bo może do tego słupka dochodzić, więc poprawiamy tematy. Chcę tutaj złapać sobie poziom i na to przybić, to znaczy poziom, żeby wszystkie były w jednej linii i na to przybić płytę, ale najpierw tutaj jeszcze polinorem wyleję wszystko. Wbijam młotkiem trochę w XPS-a. On się tutaj teraz trochę oprze o tego XPS-a. Tutaj przykręcam na 2 wkręty i tak samo zrobimy za chwilę tutaj. A tu będziemy mieć już wyprowadzoną konstrukcję pod szafkę. Mamy ustawione do tej płaszczyzny. Bite w XPS-a. Mamy już przygotowane do pionowania, więc teraz biorę pionę i będziemy tutaj lecieć z pioną. Wszystkie te przestrzenie wolne, takie jak tutaj, tam, cały spód.
Witam szanowne grono w kolejnym dniu. Dzisiaj będziemy robić piankę. Obrobimy ją. Wczoraj ją wypsikałem, bo zapomniałem włączyć w ogóle nagrywania. Potem się wkurzyłem, bo mi kamerka wpadła w piankę. Musiałem kamerkę wyczyścić, więc już nie nagrywałem tego. Izolacja była na 2 razy wypsikane tutaj. Wygląda to całkiem spoko. Zetnę teraz na równo z tymi kantówkami i będziemy przykręcać od góry prawdopodobnie płytę. Zanim weźmiemy się do roboty, wypijemy jeszcze kawkę, a przy okazji kawki chciałem podziękować Arbuzowi. Tak chyba nie masz na imię, ale tak jest napisane na Buy Coffee Tu. A oprócz kawy chciałem też podziękować Marcinowi i Mariuszowi za Wasze wsparcie na Patronite. Jesteście pierwszymi patronami, bardzo mi miło. A jeżeli Ty, drogi widzu, również chciałbyś wesprzeć mnie w jakiś sposób, no to w opisie filmu standardowo jest link. Kawka skończona, bierzemy się do roboty. Że powinno być ok. I od razu widzicie, jak wygląda struktura takiej pianki. Tu jeszcze podziałka się trzyma. A tu jest w ogóle druga chyba pod spodem. Pierwsza się zdarła, patrzcie. To są te ostrza, które zamówiłem z AliExpress. Pierwsza podziałka się zdarła i nie było nic widać totalnie. Pod spodem jest narysowana jeszcze druga na stali samej. Tutaj damy jeszcze 2 cm XPS, a wtedy będzie 10. Tu wejdzie 10 wełny. Tutaj przyjdzie płyta, ta, która była na podłodze ze sklejki. I tu będzie taka półka chowana. I tu będą jakieś tam pochowane rzeczy, które będę rzadziej używał. Muszę o tyle podnieść na 2 kantówkach szafkę, żeby materac mniej więcej się licował. On i tak będzie 2 cm niżej. Zaczniemy od wycięcia półki tutaj. 210 na 40 płyty, która jest tam. 40, 2 linie odbijemy. To jest prawie na pół płyta. Nie wiem, czy mi się nie kończy proszek. I jeszcze 210 z tego musimy zrobić. 210. Bierzemy się za zakręcanie. Użyjemy do tego mojej ulubionej zakrętarki. Bierzemy kantówki, kolejne kręcimy. No i też tą konstrukcję będę musiał czymś zabezpieczyć, jak będę ładował polinora, żeby jej nie uwalić, tej płyty niepotrzebnej. Ale kręcimy konstrukcję, czyli po 2 kantówki na całą długość. Aha. Kolejny minus dla ukośnicy Zjato. Nie działa bez baterii. Same wkręty, ta sama zakrętarka. Mocniejsza bateria. I słuchajcie teraz. Bez zająknięcia. I teraz na to trochę wyższa kantówka. Będziemy mieć dzięki temu taki schowek, powiedzmy trochę pod szafką. Będziemy sobie wyjmować spód szafki i tu będzie 15 cm. Jak widzicie, kantówka jest trochę krzywa, banan. Przykręciłem sobie, tutaj ustawiłem na równo ten kawałek. Przykręciłem 2 wkrętami. I teraz będziemy się przesuwać i ustawiać po prostu kantówkę. Czasami jest dużo bardziej sprężynuje, dużo większy banan jest i po prostu łatwiej jest wtedy ustawić tym bananem w taki sposób, żeby dopychać, niż żeby ciągnąć. Dużo łatwiej jest dopchać i przytrzymać, jakbyście mieli taką sytuację, niż pociągnąć i utrzymać w odpowiednim miejscu. Tu nawet można kolanem pchnąć, co nie? Teraz zobaczymy, jak zakrętarka poradzi sobie z wkrętami 160.
Wszędzie będzie taka konkretna konstrukcja, tylko tutaj z tyłu. Tam już będziemy się starać to wszystko zrobić jak najlżej, jak najłatwiej, no ale też żeby się nie porozwalało w trakcie jazdy, więc musi być to w miarę mocno. Dzisiaj to tyle. Chcieliśmy Wam jeszcze z Leo życzyć wesołych świąt. Widzimy się po świętach. Cześć!